Oh guys, moi pauri ase. Aji la vlogs to na, moi la notun channel te aibo. To sob manu sai dibi de koina janai di ase. Hi guys, welcome back once again. Aro aji bi notun video ekta loi kena apni khan logote ahi ase. Ja kali brother Zaren moi ke call kuri kena tai khan aji Wokha pra ghor shift kuri kena bosti te jabole ase. Etu nimite apni morning te kena hobo time koa nimite moi eko nohoi, time adjust kuribo bro, parishe koile aibo toh eko nohoi toh koina moi morning te 8:30 na te jaise, jai kena modot kurishe de. To tai khan la ghor te fridge aro induction, washing machine khan na, heater, chula la etu power board khan olai kena bosti te loi jabo thakishe. Etu nimite moi jai kena etu khan olai kena rakhi dishe. Ena kurina tai khan ke olop modot bi kuri na aishe moi. Tai khan aji completely shift kuri kena bosti jai jaise. Duita pickup thakishe, saman khan sob pack kuri kena tai khan bosti te jai jaise de. To moi tai khan ke jai na modot kurishe. Ena kurina aji toh ekta request apni khan logote bi request kuribole mon toh, moi etu la channel toh demonetize hoi kena poisa earn kuribole napara hoi jaise. Etu nimite moi notun channel ekta create kurina ase de. Yan Lifestyle Vlog koina ekta channel notun khulina ase. Moi description te link te hali dibo. Etu nimite please apni khan etu la channel te moi ke kenaka support kuri kena aise starting pra aji tak, moi la notun channel te hoile bi support kuri kena aro bi subscribe kuri kena sai dibi de koina janai di ase. Moi parishe koile moi la living lifestyle kena thaki ase apni khan logote openly share kuri thakibo aro parishe koile interesting video khan ani thakibo. To please moi la notun channel te visit kuri kena sai dibi de aro subscribe kuri dibi de koina sob logote janai di ase de.